live! Long live, long live! Chini ADC village council kwbang vote bai pairwnai! Pairwnai, pairwnai! ADC samara Tipra Mothani kwbang vote bai pairwnai! Pairwnai, pairwnai! Kono hambai! Hambai, hambai! Kono hambai! Hambai, hambai! Kono hambai! Hambai, hambai! ADC samara kwbang vote bai pairwnai! Pairwnai, pairwnai! ADC samara Tipra Mothani kwbang vote bai pairwnai! Pairwnai, pairwnai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Motha long live! Long live, long live! Motha long live! Long live, long live! Motha sana bangwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Motha sana bangwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Motha sana bangwi chwng kebono lachiya! Lachiya, lachiya! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Kha kuphur bai khulumo. Khulumo, khulumo. Chwng kha kuphur bai khulumo. Khulumo, khulumo. Chwng kha kuphur bai khulumo. Khulumo. Belai ni question kaham. Chwng tini SDM o 13 April o chini ADC election tongmani. Bon. Bubagra. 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 Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja no khulumo! Maharaja no khulumo! Maharaja no khulumo! Maharaja no hambai! Hambai, hambai! Maharaja no hambai! Hambai, hambai! Hambai, hambai! First of all, His Highness Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarman जी की बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और साथ साथ सुप्रीम कोर्ट भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ और प्रिंट मीडिया और सोशल मीडिया को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। पहले 10 साल, 10 साल के बाद अभी ADC village election होने वाला है और अभी TTADC election declare हुआ है अप्रैल 12 तारीख को। उसके लिए हम लोग रैली किया और साथ में जो तिपरा मोथा ब्लॉक सेक्रेटरीज और साथ में district YTF members और TWF, Tipra women federation का वाइस प्रेसिडेंट साथ में और महाराजा का वॉरियर्स बहुत है इधर में। Boni bagwino belai belai khe hambai. Chwng bwskangni talo chini TTADC election declare khai rwjakha. Boni bagwino chwng Supreme Court no hambai, tei chini His Highness Maharaja no belai belai khe paiphlaiya hambai. Twmani hwnkhe after 10 years, 10 bosor kawi thangkha nini ADC village election wngya 2026, 2016, sorry, 2016, 2016 o village committee wngmani tabok haini hai Supreme Court chini already ni declare khai rokha TTADC election paimani yagulono haino hai chini ADC village council election wngphinai. Boni bagwino joto chini Supreme Court ni tei chini bubagrano hambai chwng rwlaio, boni yagulono chwng tini o rally, hambai rally chwng yaphar laikha. Chwng bonono bwskangni ADC chongmario chini Tipra Motha Party no chwng kwbang vote bai kwplai khai rwnai. Chwng bwskangni ADC chongmario 28 ta seat ni bisingo duita Rajyopal mononito, duita Rajyopal mononito seat tongmani o chwng kom se kom 24 ke 25 ta seat nawi Tipra Motha haini hai ADC government khaphinai. Omo kumono doubt wngjaknai kok kwrwi, sondeha wngjaknai kok kwrwi. Haini bagwino ang norokni social media twi kaisa kok kwcharnani muchugo. Chwng kwbangma mwtabok social media o, YouTube o, Facebook o chwng nuklai tongo. Chini thansano kwbangmano allegation khaiwi, chini thansano swkaknani bagwi sorojontro khaiwi, chokranto khaiwi, chini Tiprasa netani bisingono, leaders ni bisingono leaders by leaders je khapelai wngwi tongmani, misunderstanding wngwi tongmani no. Norokni social media tei ang omono kok kwcharnani muchugo. Phaidi chwng joto thansa wngwi chini thangnaini 2024 March mase 2 tarigo Tripartite Accord khamani Government of India, Government of Tripura, Tipra Motha khai Tripartite Accord khamani, o accord o tongo land rights, political rights, economics development, identity, culture and language, et cetera khe Tripartite Accord khamani no daiti daiti implement khainani bagwi no tabok chwng chini Tiprasa rok joto thansa o phaijak. Haini bagwi tabokbo thansa o phaiya khorok. Ang norokni social media tei kok kwcharnani muchugo. Tripura Pradesh BJP ni wngwi General Secretary Bipin Debbarma, chini haino hai Tiprasa Hamkhrai Montri Bikash Debbarma, tei bo chini ex MP chini Reboti Tripura hairok. Norok chini Tiprasa no oroi poroi khai ta thoke sidi. Phaidi norok bo thansa o phaidi, chwng joto thansa khai chini next generation, chini future ni bagwi, chini thinang ni bagwi phaidi chwng, chwng next generation ni bagwi samung khailainai. Hani bagwi norok bo chini thansa o phaiwi norok bo samung khai paikhe belai kheno norokno chwng borom rwo, respect rwo. Haini bagwi norok chini joto chwng Tiprasa thansa wngma bisingo norok podre por kok sawi sorojontro khaiwi Maharajani family no, Bubagrani poribar no, Bubagrani nukhung no norok hamya sawi Tiprasa bai Tiprasa ta nangrodi. Haini bagwi norokno ang kok kwcharo phaidi, norok bo thansa o phaidi.